살담 시간 제 biswajit 제 우르마 제 너무 굴리레 바자로 제 오토 바꾸면이 아이 오토 키라마카 마이 포탑 넣을게요. Sini tiprasa lukurok kha bukha kaisado. Te daktino poito boklayo, daktino poito boklaya ngui thango. Ama haita. Aje borok aje takuk ni kok no tinibo sanabagi angma phaijako. Kawangko lukurok no confuse ngui thango do. Tawni bagai nung khoraksa SA leader hingangkai. SA borok no chuba churnai hingangkai. Nini thaniyo bomo hai character matong abo sekang nanya thanga nang hediba bo borok nijini surungmano mane bo borok nijini porimani warung surungmani abono mana sanai to buino saimano news rogo tabo khalikeno seng as akaisu hayadiba mane otur lai thaniwo baksaba sawa ang otomanka जों नुबो निउस बाक्सा बासावा आं अटो माना तंगमनि मालिया नायदरि कोनरक बिस खायाखाय बोला आं एकदम माने इनकाम सारा अंदखा नै आं सायखनानि आं बो खायरक बागै पुरा न एकदम एक टाका कासा फानना हायावैनो बना होटेल लगो माइ तैसारि आखुनै खानिवैनो बो पुरा पिकुं बिथेबुनो आना जरते के बो गारि रि रहका Klien 9,600 Swnai tegarok klien sauta. Bese bisiro mas Swnai siya. Total Swano mas. tukuna oro sawa bak bokai saka otoman paika o takuk bo hinke onat chudri ni phung o takukai sakwa bokai otoman tongmani sombara mana hini sawa biko takpan chaimi ako apro sungkari putar mane zero down payment da gapro saka zero down payment no gapro te sungkwa je hingenke norpro zero down payment no ngai busuke ma Swnai hinsung jakado dina abos mi sanai busuke ma Swnai hinge angno tabo kelgel taro nongno phunuk nai ang naji yango ang screen record khlai nongno phunuk rinai kenai ang screen record khai rika gang tabo jaga kelgel taro ta khai phunna nongno naidi oro saw 9,454 teka monthly bini inter mane monthly EMI asak phainin chawa into aro sawa 54 month ma Swnai 54 month ganai di guys 5,10,516 taka masu inke jara je auto painai rok je sekango soitonai borok no saimano mane auto ni dam besuk norok nainamu chungai net rogo tobi nai mano hingenke norok shroom rogo thangai singi mano je auto kaisa chung down payment rugui nawi aknoi interest soho EMI soho busuk phai inke o jaga khai phayo 5,10,516 taka phai dong ama haita kok ungkha ma haido hingenke ang a auto down payment karai na harbo zero down payment na haribo ani labdana khoti abo nang hisab khai nai akanai nang na harthi do auto to bo chini sar je Dr. Biswajit Deborma bo runyo tongo hinkai remani bisungo bo bini baksa borok khai sawa bo tatalse bo phekse nge baksa khai sawa ang mankha iko auto nainedi hinkai baksa jaga sung khana ka je bono media rongno ringinai ba aje auto je rejak naino kok mane sekano sai tonijak aba hairok sini saw mane pura matha krap ngani kok sara te kono grei ega ang no kaisa sanai mono ang no sana musungo norok real hero da rutu na fake hero sap norok rutu norok wanchuk di sini tipra hastewo real hero khoroksana tong real hero real tiger tei real sini bagai khoroksa raja tongo abongkha sini Maharaja Pradut Kishur Maniko Deborma bono karei te kebo buskango raja bo asai maya te raja ahai bo ungei maya raja ahai maya ganang raja hai mane khomatasil raja hai powerful raja hai je srung rung kurung te kebo gerei bo hai maya bo ganang
Bohai khairok nai bohai subanai te bukha kolok hinjak pano kok phirogia bo bom khlaino tongo tamungke bo khai ain bai samung tango. Aboni bagai nongna samu song lama ta korok di takhoro bukhurok sini je tabuk je ketal je phaika bo khoroksa tiprasano subana ni phaika kaham kok phiaba o borok tamni bagi bo chubai tongkha na bini financial bini that lab ni bagai ja bo chubai tongkha na bini sai nungai thana ni bagai bo phacha lai thangna bagai da na ni sakati bo tir kobai tongkha amo bo sung naina na nango tamun narok anana selebai sinai tamni ka ango kok samani bagai tamni ka ang kubai kok no ma saka tamni hingangkai norok no wansugui yapri sedi mokol tongo khunju tongo bukuk bo tongo bukha bo tongo bom tom tongo wansugna bagai norok wansugui yapri sedi je otu manai tongnai takhuk rok bo nongna ngomono sanamu chungo kubui de norok manai tongkha na manai tongbo norok tomung nongni bagai abo lab hingke norok a otu no nadi nongni bagai abo lab ya hingkai tanadi abo nini thani depend khlaio asuk no hambai bye.